Күн-түүн сыана халбаҥныы турар, чааһынай дьиэни кэлиҥҥи кэмҥэ үгүстэр туттар, атыылаһар буоллулар. Кырдьык даҕаны кыбартыыраны кытта тэҥнээтэххэ мас дьиэ сыаната икки төгүл чэпчэки. Биһиги Дьокуускай куорат олохтооҕор Семен Владимировка кэллибит. Кини бас билэр икки этээстээх киэҥ-куоҥ дьиэтигэр Саҥа дьылы көрсөргө бэлэм. Семен баҕа санаатын барытын учуоттаан кылгас кэм иһигэр дьиэтин олоххо киллэрбит Шишкин дом тутуу компанията буолар. Наһаа үчүгэй дьиэ. Дьиэбин, гаражпын иккиннэрин туттардым. Сыанатынан диэтэххэ, дьиэбэр где-то былырыҥҥы сыананан 4 миллион буолбута бу. Бу акылаатыттан аҕалаан бу икки этээстээх тутуохтара дылы гарааһым буоллар, сэттэ да аҕыстаах гараж мөлүйүөн курдук буолбута. Эмиэ металл күүскэ ыарыы илик этэ. Онтон бу биһиги бу кыралаан көһөн иһэбит. Онтон туох диэбит курдук хаҥа дьиэҕэ барыта хаҥа буолуохтаах диэбит курдук барыта сакааһынан мебелбит барыта оннук кириэхтээх быйыл саҥа дьылы дьэ хаҥа мебеллээх хаҥа тыхтаах көрсүөхтээхпит диэн. Таһыгар харысхал бэлиэлээх икки массыына холкутук киирэр гаражтаах саҥа дьиэ толору хааччыллыылаах, салгынныын ураты, сибиэһэй, киһи өйүн-санаатын сааһылыырга, сынньатарга анаан киэҥ-куоҥ, сырдык, сылаас. Шишкин дом то биһиги өбүгэбит аатынан ааттаммыт компания болар. Оннуттан биһиги именно миссиябит диэбит курдук бу компания миссията нууччалыы эттэххэ туох диэн вечное наследие коренится в наших зданиях. То есть это биһиги качествотыгар кыһанабыт дьиэҕэ уонна бу качественно диэбит бу ДВИ-га туттарбыт дьоммут кинилэр үһүс поколениелар тиэхтээх диэтэ. Ол эбэтэр кинилэр сиэннэрэ бу дьиэҕэ кэлэннэр эһээлээх эбэлэрин дьиэтигэр кэлэннэр олоруохтаахтар. Шишкин дом тутуу компанията тупсаҕай көстүүлээх аныгы моһуоннаах мас-таас дьиэлэри тутар. Килиэннэригэр учаастак көрдөөһүнүттэн ипотекаҕа докумуон биэрииттэн саҕалаан, гаражтаах, толору хааччыллыылаах гаастаах, ититиилээх, уоттаах, благоустроеннай дьиэҕэ киириэхтэригэр диэри арыаллыыллар. Итиэннэ хаачыстыбаны мэктиэлииллэр. Хаһаайыттар саҥа дьиэҕэ киирбиттэрин кэннэ көрөллөр-истэллэр. Дьиэ тутуутугар эдэр ыал Дальневосточнай биир быраһыаннаах льготнай ипотеканан туттуон баҕарар былаана кини эрдэ хаалыахтаах. Тоҕо диэтэххэ, учаастага баар былаана учаастакка аан бастаан градостроительнай план ылыан наада. Ол учаастак регламенынан 15 рабочай күнүнэн оҥоһуллар. Биһи дьиэ проегын босхо оҥоробут. Бу дьиэ проегын оҥоробут, ону клиент иккитэ-үстэ уларытар. Уонна олох саамай үчүгэй проегын, бу окончательнай проегым диэн баран бааҥҥа ыытабыт. Эдэр ыал бүгүн кэлэн баран хасын тутуу хааланар дьаһаныр была сыыһа. Ол иһин барыларга этиэхпин баҕарабын, бүгүн декабка кэлин, эһиилгигэ дьиэ тутуутун былааннанар буоллаххытына, оччо кыстыккытыгар сентябрь ыйга сылаас дьиэҕэ итии чай иһэ олороххутун сөп. Бу курдук аҕыс да тоҕустаах дьиэ быһа холоон 6 мөлүйүөн билигин чахчы бу киин куоракка квартира биир хосах квартира 5 мөлүйүөнтэн хаҕаланар ортотунан диэххэ 5-6 мөлүйүөҥҥэ даҕаны ылыахха сөп. Ото бу курдук холобура аныгылыы тутулаах икки этээстээх бэйэн дьиэн хас биирдии киһиэхэ хостоох мэһэныхпар олус диэн табыгастаах уонна үчүгэй. Шишкин дом тутуу компанията Уһук Илиҥҥи ипотеканнан уонна да атын судаарыстыбаннай бырагыраамаларынан эмиэ үлэлиир. Билигин эһиилги сылга чааһынай дьиэ тутарга сайаапка ылаллар. Онон уһата-кэҥэтэ сылдьыбакка, баҕа санааҕытын олоххо киллэрэргэ дьулуһуҥ. Джулс Иванов, Андрей Сивцев, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай.